M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ndikulandireni abale ndi alongo okondeka pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Ndipo lero ndi lachisanu mu mulungu wa 27 pa chaka. Ndipo ndi pa 10 Oktoba 2025. Ndipo Mulungu akutiyitana inu ndi ine kuti titembenuke mtima. Mawu oyamba msiku la lero akuchokera m'buku la Yoweli, mutu 1 ndime ya 13 mpaka 15, ndiponso mutu 2 ndime ya 1 mpaka na 2. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Melania Morgan, a Malawi Catholic Community in South Africa, kuchokera ku Our Lady of Peace Diocese ya Johannesburg. Msalimo lathu tikumva zakuti chauta amaweruza dziko lapansi molungama. Chauta amaweruza dziko lapansi molungama. Mthenga wathu wabwino wa msiku la lero ndi monga adalembera Luka Woyera, mutu 11 ndime ya 15 kulekezera 26. Amene akutiwerengera mawu a mthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Deacon Alfred Semani Banda, kuchokera ku The Immaculate Heart of Mary, Namandanje Parish, mu Diocese ya Mangochi. Tiyeni tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba, mawu a m'buku la Yoweli. Mulungu wayitana anthu kuti atembenuke mtima. Inu asembe, valani ziguduli, muzigunde pachifuwa chifukwa cha chisoni. Lirani, inu otumikira kuguwa. Tiyeni mufunde ziguduli usiku wonse, inu atumiki a Mulungu wanga, pakuti chopereka cha chakudya ndi chakumwa sizidzaonekanso ku nyumba ya Mulungu wanu. Lamulani kuti anthu asale zakudya. Itanitsani msonkhano waulemu. Akulu ndi onse okhala m'dziko asonkhane ku nyumba ya chauta Mulungu wanu, ndipo iwo alire kwa iye. Kalanga ine, tsiku loopsa layandikira. Tsiku la chauta likubwera ndi chiwonongeko chochokera kwa mphambe. Lizani lipenga ku Ziyoni. Fuulani mochenjeza pa phiri langa loyera. Onse okhala m'dziko anjenjemere, pakuti tsiku la chauta likufika layandikira. Ndi tsiku la mdima ndi lachisoni, ndi tsiku la mitambo ndi la mdima wandiweyani. Gulu la ankhondo amphamvu ochuluka langoti bii ngati mdima okuta mapiri. Gulu lotere silinaonekepo n'kale lonse, ngakhale kutsogolo kuno silidzaonekanso. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga woyera monga adalembera Luka. Siku lina Yesu ankatulutsa mzimu woyipa woletsa munthu kulankhula. Mzimuwo utatuluka, munthu amene anali wosalankhulayo adayamba kulankhula, mwakuti anthu ambirimbiri amene anali pomwepo adazizwa kwa basi. Koma ena mwa iwo adati, mphamvu zimene iyeyu amatulutsira mizimu yoyipazi nzochokera kwa Belezebulu, mkulu wa mizimu yoyipayo. Enanso pofuna kumuyesa adampempha kuti awaonetse chizindikiro chozizwitsa chochokera kumwamba. Koma Yesu adawadziwa maganizo awo, motero adawawuza kuti anthu a mu ufumu uliwonse akayamba kuwukirana, ufumuwo kutha kwake nkomweko, ndipo m'banja akayamba kukangana, banjalo limapasuka. Sono ngati a mu ufumu wa Satana
ayamba kuwukirana. Satanayo ufumu wake ungalimbe bwanji? Paja inu mukuti ine ndimatulusa mizimu yoyipa ndi mphamvu za Belezebulu. Ngati ineyo ndimatulusa mizimu yoyipa ndi mphamvu za Belezebulu, nanga ophunzira anu amatulusa ndi mphamvu za yani? N'chifukwa chake ophunzira anu omwewo ndi amene adzakuweruzani kuti ndinu olakwa. Koma ngati ine ndimatulusa mizimu yoyipa ndi mphamvu za Mulungu, ndiye kuti Mulungu wayamba kukhazikitsa ufumu wake pakati panu. Munthu wamphamvu akamalonda nyumba yake ali ndi zida za nkhondo, katundu wake amakhala pabwino. Koma pakabwera wina wamphamvu zoposa namugonjetsa, amalanda zida zimene ankazidalirazo nkugawagawa katundu amene walandayo. Munthu osavomerezana ndi ine ndiye kuti ngosusana nane, ndipo osathandiza kusonkhanitsa ndiye kuti ameneyo ngomwaza. Mzimu woyipa ukatuluka mwa munthu umakayendayenda ku malo opanda madzi, kufunafuna malo opumulirako. Ndipo ukapanda kuwapeza umati, ndibwerera ku nyumba kwanga komwe ndidatuluka kuja. Sono ukafika umapeza nyumba muja muli mosesasesa ndipo mokonza bwino. Pamenepo umakatenga mizimu ina isanu ndi iwiri yoyipa kuposa iwowo. Kenaka yonseyo imalowa nkukhazikika momwemo. Choncho mkhalidwe osiriza wa munthu uja umayipa koposa mkhalidwe wake woyamba. Mthenga wa Ambuye. Mulungu akutiyitana kuti titembenuke mtima. Mulungu akutiyitana kuti titembenuke mtima. Abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye, mawu oyamba a msiku la lero, Mulungu akuyitana inu ndi ine kuti titembenuke mtima makamaka pogonjetsa tchimo. Malingana ndi maphunzitso a Chikatolika, tikapita mu book 3 page 36, timamva kuti tchimo ndi kunyoza Mulungu, kuwononga ndi kuphwanya chiyanjano chathu ndi Mulungu. Ndipo tchimo ndi kusiyana ndinso kusemphana ndi Mulungu. Pakulenga anthu, Mulungu adamulenga munthu kuti akhale pa ubale ndi pa ubwenzi mosasiyana ndi mulengi wake, amene ndi Mulungu mwini. Ndipo mwa munthu, Mulungu adayikamo mzeru ndi ufulu zomuthandizira kuti amzindikire mlengi wake ndi kukhala naye pa ubwenzi nthawi zonse. Kusonyeza kunena kuti mwa inu ndi ine, Mulungu adayikamo mzeru ndi ufulu, nzeru zotithandizira kuti timuzindikire Mulungu, ndiponso ufulu wotithandizira kusankhula ntchito zoyenera pa moyo wathu wa siku ndi siku kuti timukondwerese Mulungu. Komabe mwa ufulu wathu muona kunena kuti munthu amasankhula mwadala kuchita zosemphana ndi chifuniro cha Mulungu. Choncho pamene munthu wasankhula mwadala kuchita zosemphana ndi chifuniro cha Mulungu, ndi nthawi imene timanena kuti munthu wachimwa. Ndi mawu a lero sono akutisonyeza kuopsa kozolowera tchimo, kuopsa kwa chizolowezi chokonda kuchimwa pa moyo wathu wa siku ndi siku. Ife akhristu timatha kuwulula machimo athu kwa Mulungu kudzera mwa nsembe. Koma timapezeka kuti nthawi imene tawulula machimo athu kwa nsembe kudzera mu sakramenti lakulapa, mwina pasanathenso masiku awiri atatu, nthawi yomwe timapezeka kuti tabwereranso mu tchimo lomwe lija limene tangulirapa kumene. Timatha kupanga chiganizo chosintha chotembenuka mmoyo wathu asiku ndi siku. Koma unaona kuti pakutha masiku awiri atatu, inu ndi ine timapezeka kuti tabwereranso mmoyo wathu wakale. Malingana ndi uthenga wabwino wa msiku la lero, hakutiuza kunena kuti nthawi zina pamene tikuyesesa kuti tigonjese tchimo ndi kuchoka m'mayesero a Satana, ngati sitisamala pa moyo wathu wa siku ndi siku, ziwanda zimabwerera kwa ife. Kwa kuti mu nthawi imeneyi zimabwerera ndi mphamvu yayikulu nkukhazikika mwa ife. Anena kuti chiwanda chimene chinatuluka mwa ife ndi chimakabwera ndi ziwanda zina akuti zisanu ndi ziwiri, ndi zimabwera sono kukhazikika mwa ife. Fa zimapeza kuti mwa ife muli mosesasesa, mwa ife muli moyera.
ndi zikabwera zimazakhazikika mwa ife. Zimenezi ndi zimene tikumva mu uthenga wathu wabwino wa msiku la lero. Kusonyeza kunena kuti inu ndine pamene talapa, tasankha, tapanga chisankho chotembenuka mtima, sitiyeneranso kubwerera mbuyo, sitiyeneranso kubwerera mmoyo wathu wakale. Chifukwa pamene ife tibwerera mmoyo wathu wakale, zotsatira zake nzakuti munthu umatha kugonjetsedwa ndi tchimo, ndipo khalidwe lako limayipa kuposa khalidwe lakale. Kenaka umatha kungopanga chiganizo chongokhazikika mu uchimo. Alipo anthu ena chifukwa cholephera kukhala mmoyo watsopano umene wauyamba kuzera mu sakramenti la kulapa, kukhala mmoyo watsopano umene wauyamba kuzera mu chisankho chimene achipanga kuti akhale mmoyo wotembenuka mtima, aleke mmoyo wakale. Chifukwa choti alephera kukhazika mmoyo watsopano umene adauyamba, anabwerera mmoyo wakale. Ndipo kugwirizana ndi uthenga wabwino umenewu wa msiku la lero, tikuona kunena kuti chifukwa chonena kuti abwerera mmoyo wawo wakale, pang'ono ndi pang'ono tchimo lija lazika mizu mwa iwo, ndipo Satana anawagonjetsa, anavomereza moyo wawo kuti basi ine ndiyenera kumakhala moyo umenewo. Tikuyenera kukhala anthu osamala moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Pamene tapanga chiganizo cholapa, pamene tapanga chiganizo chotembenuka mtima ndi kuyamba moyo watsopano, sitiyeneranso kubwerera moyo wakale. Mfundo yayikulu ya lero msiku la lero imene tiyenera kusinkhasinkha inu ndine ndi imene tikuyipeza m'mawu a Ambuye Yesu Khristu akuti munthu osavomerezana nane ndiye kuti ngosusana nane ameneyo. Munthu osavomerezana nane ndiye kuti ngosusana nane ameneyo. Kusonyeza kunena kuti pamene ntchito zathu zisiyana ndi Yesu Khristu, ntchito zathu zisiyana ndi mmene Ambuye Yesu Khristu akufunira, ndiye kuti ife tikususana ndi Ambuye Yesu Khristu pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Tatiye ndizifunse abale anga okondeka mwa Ambuye msiku la lero, tikodi moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, ntchito zathu timakhala tikugwirizana ndi Ambuye Yesu Khristu, kapena ntchito zathu timakhala tikususana ndi Ambuye Yesu Khristu? Nde lero akutiuza inu ndine kuti osavomerezana nane ndiye kuti ndi osusana nane ameneyo. Ngati ife ntchito zathu za tsiku ndi tsiku tikhala mosagwirizana ndi Ambuye Yesu Khristu, ndiye kuti mwadala tikusankhula kususana ndi Ambuye Yesu Khristu. Tizifunse abale okondeka mwa Ambuye kuti kodi ndine wake wa Ambuye Yesu Khristu? Kodi ndine wake wa Mulungu kapena ndine wake wa Satana? Kodi ndimamtumikira Mulungu pa moyo wanga wa tsiku ndi tsiku kapena ndimatumikira ntchito za Satana? Kodi moyo wanga kwenikweni wakhazikika pa ntchito zotani? Amenewa ndi mafunso amene inu ndine tiyenera kuzifunsa msiku la lero. Abale, pamene tigwirizana kwambiri ndi tchimo lina lake pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, mpamenenso tiyenera kukhala ozama kwambiri mu nzeru kuti tiligonjese tchimo limenelo. Ndipo kugonjesa tchimo kumakhala kowawa kwambiri moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, chifukwa mwina muona kuti tchimo nthawi zina zake limaoneka, limamveka lokoma kwambiri pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Ndipo pamene tikupanga chiganizo ina kuti tisiyane ndi tchimo limeneli, tiwomboke moyo wa tchimo limeneli, kumakhala kuwawa nthawi zambiri, ndipo kumakhala kovuta kuti inu ndine tivomereze pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Choncho kugonjesa tchimo kumalira kuyikapo mtima ndinso kugonjera chifuniro cha Mulungu pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Popanda inu ndine kuyikapo mtima, popanda inu ndine kugonjera chifuniro cha Mulungu, sitingathe kugonjesa tchimo pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Sitingathe kugonjesa moyo wathu wakale wokonda machimo. Tikuyenera kuyikapo mtima, tikuyenera kugonjera chifuniro cha Mulungu, ndipo tidzakwanisa pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku kugonjesa tchimo limene likutizunza, kugonjesa moyo wathu osakondweresa Mulungu umene utisausa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Abale ndi alongo, likhale pemphero lathu lero ndi masiku onse kuti Mulungu atithandize kutembenuka mtima, atithandize kugonjesa machimo amene akutizunza moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, atiwombole moyo wokonda ntchito za Satana, ndipo atithandize inu ndine kukonda moyo wokondweresa Mulungu. Atithandize kugwirizana nawo Ambuye Yesu Khristu, wosusana nane ndi osagwirizana nane ameneyo. Tiyeni tiyesenso pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku kuti ntchito zathu zikhale zogwirizana ndi Ambuye Yesu Khristu, zisakhale ntchito zosusana ndi Ambuye Yesu Khristu. Ambuye Yesu Khristu tidalira inu. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera.
Amen.